Орто Халыма оройуонун бары оскуолаларыгар бүтэһик чуораан чугдаарда. Социалистическай үлэ геройа Иван Волков аатын сүгэр улуустааҕы гимназия 19 выпускнигар эмиэ долгутуулаах күн үүннэ. Ярослава Третьякова, Люба Киприянова туйгун үөрэхтээх гимназия быйылгы выпускницалара. Ол курдук дьүөгэлиилэргэ олох киэҥ аартыгар үктэнэр бүтэһик чуорааннара бүгүн чугдаарда. Элбэх билии ыллыбыт, онно-манна барытын биллибит. Мин Северо-Восточный федеральный университетка медицинский институтка киириэхпин баҕарабын. Биһигини үөрэппит учууталларбытыгар сэттэ сылы быһа биһиэхэ билиини биэрбиттэригэр махтанабыт. Бу биир бииргэ үөрэммит кылааһым оҕолоругар мин баҕарабын ЕГЭ-ларын үчүгэйдик туттаралларыгар, баҕарбыт вузтарга, сустарга киирэллэригэр. Быйыл оройуон үрдүнэн барыта 99 оҕо оскуоланы бүтэрэр. Оттон улуустааҕы гимназияттан 19 выпускник куорсун анньынан, үүнүү-сайдыы үктэллээх үрдүк орто анал үөрэх кыһаларыгар киирэн студент үрдүк аатын сүгүөҕэ. Үөрүүлээх долгутуулаах чуораан чугдаарда, ону кытта оскуоланы бүтэрээччилэргэ ситии-хотуу аттестатын тутар биир кэлим экзамены ситиһиилээхтик туттарыы соруга турар. Эгиэхэттэн туох баар оборудованиебытын тугун барытын аҕалтараммыт уже бэлэмнэр, барыларыгар материаллара тиэллэн турар. Онон 100% бэлэммит диир кыахтаахпыт. Уонна уонна бу бу сайыҥҥы сынньалаҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ бүтэн эрэр. Бу деген холобура. Онон сайыҥҥы сынньалаҥҥа эмиэ 14 оздоровительный лааҕыр үлэлиэҕэ, үс палаточный лааҕыр үлэлиэҕэ уонна биир загородный лааҕыр үлэлиэҕэ. Уонна алта трудовой лааҕыр үлэлиэҕэ. Оскуолаҕа үөрэммит оҕо саас көмүс түгэннэрэ, оҕо саас дьоллоох мүнүүтэлэрэ өйгө-санааҕа хатанан хаалаллар, куппутугар-сүрбүтүгэр иҥэн сып-сылаас күн иэйиинэн сыдьаайаллар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.